dear student. My name is Jivin Sagban. I'm your English teacher, grade 12. Today we have unit 10. Our unit is about electronic learning. What it means, electronic learning. First of all, I will ask you what about the traditional learning? Yani destpêkê ka traditional learning bînim bîra. Traditional learning, what do we mean by traditional learning? And what's the difference between the traditional learning and the electronic learning? First of all, traditional learning, it was about reading and writing from the books and listening to the teacher in a class. All of those considered are traditional learning. But electronic learning is a different type of learning. So let's know and read our lesson to know about the electronic learning. Wek destpêkê, wek min ji wer got traditional learning çi ye? Wek wergerekê çûçik zê ji wer çêkim. Xwendin û nivîsandin bû ji pirtûka yan jî guhdarîkirin bû li mamoste di refê de. Ev em jê dibêjin çi? Traditional learning. Yanî wek tu bê nemûzecek kevn ji telîmê ye. Bes wexta ez dibêjim electronic learning, electronic learning çi ye? Telîma elektronî ye. Îro dersa me li ser e, an em ê vê dersê bixwînin em ê binerin bê çi qe nemazicê wê hene û çi şiklî bi kar tê. So, again we haven't vocabulary list. This vocabulary list ser vê dersê tune ye. Ber ku bi rastî gotinên hin jî dersê tune ne. Gotinên gelekî xweş in û ez bawer im hûn ê jî zanibin. Let me first start reading the first paragraph. Electronic learning is the use of electronic media like computers, internet or films. This type of learning can be used in unlimited amount of settings, as long as the setting has access to the electronic technology that is required for the lesson. Çi ji wer dibêje wek destpêkê ji wer dide xuyakirin bi electronic learning wek çû çi ye? Dîsa ji wer wek vegerkê çêkim komputer e, internet e, eflam in. Li vê de çî di ji wer dibêjin dibêje gelek mueddatê wê jî hene. Mueddatê wê wek me got mesela çi lazim e di film de? Şaşe lazim e, komputer lazim e. Evana kişi îtîbar dibin çi mueddat û ev mueddatana jî hemî mucehez in bi tiştê gotê xwestin ji bo ders dayînê. Destpêk. Dakevin paragrafa dudwa. Let's move to the second paragraph. Although many people may immediately think of online education or the usage of computers in classroom when they hear the term electronic learning. Dibêje gelek kes wexta mucerred dibe electronic learning çi dikeve bala wan de مباشرة online dikeve bala wan de yani internet qasda wan bi kelimeta online internet e. انه استعمالها internet di safê de dikeve bîra wan de. Lê educational technologies have been used for a long time. Lê ew xwe kar hatiye berî niha yani ji wextekî zû de jî bes ez dibêjim ne li cem e, deverên di bi kar hatiye lê îro rol cem e jî bi kar tê. For example, films were used in classroom as early as in 1940s. Ji 1940 de çi bi kar hat ji electronic learning eflam, erd eflam çêkirin ji xwendekarê xwe re. To educate students about numbers of topic من dibêjin لتعليم الطلاب عدد من المواضيع وەک چ such as hygiene hygiene zanin çi ye؟ يعني علم الصحة هي puberty سن البلوغ يعني morality أخلاق scientific subjects مثلا مواضيع علمية إذا مواضيع تعليمية ji bo ku xwendekara bielîmîn yani fêr bikin çawa dikirin eflam erd dikirin. Çi wextî de 1940 de. Lê wek min ji wer got ji xwe yani ne li welatê me ye li cî ne dibû. Electronic learning, like all educational concepts, has changed and adapted to the times. Wek hemû tişt pêş dikeve di jiyana me de û di jiyanê giştî de, electronic learning jî pêş ket. For example, whereas teacher in the 1940s might have used a film reel to interest the students in a particular subject, a teacher in 1930 might use a DVD film or online YouTube video. Dibê rast 1940 de mamoste çi dikir film erd dikir ji bona ku xwendekar mesela newekî ji tesliye jî bû ji xwendekara re û bi nefs الوقت telîm bû jî. Lê di 2013 de dibê DVD استخدام dike yan jî online. Online YouTube video yanî vîdeohatê YouTubeê ê ser înternetê mubaşer ji xwendekaran re erd dikin. Dîsa ez ê bêjim ev tişta hîn jî êm em negiyan vê astê li cem me tune ye lê li ber bi kar tê. Înternet di refê wana de hene, şaşatê wana hene, vîdeohatê YouTube mubaşer îro ro erd dikin. Dibêjin ji 2013 de ev tişta ya bi kar tê. Often allows a student to experience more complex or interactive lessons. Dersên hene gelekî zehmet in. Em karin bêjin dirûsin mueqed in. Min vê dijwar hatî kilmeta kompleks. Hûn karin mesela heger ser xerîb bigotin kompleks mueqed e. Or interactive lessons. Interactive lessons çi ne? Yani ev dersê mutedaxil ê gidî se tê bîmana inu mueqed in. Xweşkayî nayê fêmkirin ez dersê bi şeklekî nezarî bidim fer çi çêdibe? Vîdeo hata erd dikin ser van dirûsa. Bi vîdeohata hêsantir dibe û xwendekar xweşikayî bêtir fêm dike. Nowadays there are many different types of technology. Dibe îro ro nemazicê muxtelif jî hene ji vê teknolojiya. Wek çi û çi ne? Berê van min ji wer ser texte jî danî hazir kiriye. Yek jê audio technology, video technology, computer technology, language learning with technology. Destpêk, first of all, we have audio technology. Now, let me read the paragraph about audio technology. Destpêk audio technology çi ye? Wata wê na deng e. Teknolojiya a ku îtimadê ser deng dikin. Teyb, audio technology wek çi ne? Ez ji we re bêjim radio, cassette tapes danîn ji we re. Radio çi ye? Radyo ye, nefsa wê ye û cassette tapes çi ne? Kaset bi kere ne. However, these are older and rarely used in classroom today. Dibêje ev tişta ya min e kelimeta rarely jî hûn karin xetê li bin xin wetayê nadeynin yanî nadîren. Nadîren îro ro tê istemalkirin li refa. Wek radyo, wek bekera. Ev ê golê guhdarî dikin wek musecele te dî hebûn li cem me berê û bekere hebûn. Heta heger bê bîra we me nehecê kevin bekere bi war dihatin. Bekera lê semîn. Ew jî gelekî bi kar nehatin. Lê îtîbar dibe dîsa jî îro ro ew îtîbar dibe kevin û nemayî nadir mane. Newer technologies may include songs or audio streams from the internet. Lê îro ro bi nisbet ji audio re çi tê îstixdam kirin? Stran tên îstixdam kirin û mocatê sewtî ê ser internet ji war bi kar tînin ji bo ku fêrkirina dersa. Li vir dîsa min ez ê bêjim lê vegerim Sungis Alanî ektir min bernamec heye ser înternetê û teknolojiya bi şekil am yanî wesa gelek eczaê û eqsamê wina hene fe pir pir tê bi kar anîn ser audio. Let's move to the next paragraph. It's about video technology. Let's move to the video technologies. Video technologies, the first video technologies used in the classroom were film reels. من أول video technology هات استخدام كرين چیه؟ Film reels يعني بكري أفلاما and VHC tapes. ونظن بچوا تا فيناي VHC V يعني فيديوية و H home و C system. اگر hûn bixwazin binivîsînin jî hûn ez karim ji we re binivîsînim. Video home system mina dibêje ahwilo tê gotin. Sorry. Video home system. Ev tîpê wê ne. V H S ev ji we re danînin e. Wata wê çi ye? Video home Video home system. Mesela ji wir sererast bikim ku xuya be. Video home system. Yani video hatê ku li malê jî tê bikaranîn, sîstema video ê ku li malê jî tê bikaranîn dikare erd bikin. Now most video technologies are found on the internet like YouTube video. Dîsa بالفعل îro ro ekter şî munteşir elektronik teknolojî hemî dikare ji ser YouTubeê erd dibe. Now, most video technology as are found on the internet like YouTube videos, advances in video technology have also allowed people to give lectures and lessons from across the world using webcam services like Skype. Dîsa ez ê bêjim li cem me tiştekî wilo tune bes li derve heye. Di xîlala Skype de û vîdeo mubaşer teswîr mesela profesorê doktor yan jî stazê ê ku dersê dide muhadarê dide min kelmeta lectures cem heye muhadare. Çilo muhadarê dide? Mubaşir, taswîra mubaşir ser Skype. Vîdeoyê xilala înternetê dişoxile li alemê gelkî bi kar tê. Xasan ana îro ro li zemenê korona de ev em karin bêjin Ewropa bi şekil am yan jî ez bêjim welatê derve bi şekil am giştî jî ne bes Ewropa mesela ê derdora me jî giş çi kar tînin gelka înternet kar anî û ser înternetê dersê xwe distandin. Sebeba te ev korona û tebaet îctîmaî û ji ber ku dibistan hatin girtin. Ême ew derfetê me tune em ser înternetê erd bikin. Em çi dikin? Em ji wer cehz tsewirên wek ana mesela teswîr in û dîsa wê çawa erd bibe? Ser youtube erd dibe. Yanî îro ro ev karê em jî dikin çi ye? Electronic learning e. Now let's move to computer technology. Computer technologies dîsa ca me bên ev jî nemûzecek nehêj talîma electronic learning û ew navê jê dibêjin technology, computer technology. Computer technology is the use of computers in classrooms as early as in 1990s. Dibêje ewel car hatî istixdam kirin 1990 de hat istixdam kirin. Educational video games were used to teach people, uh, students. Ji bo çi istixdam bû? To teach students li talîm الطلاب. For example, the game Origin Trail min evaya navê lîstikê ye ha was a simulation of pioneers traveling to the American West because the internet and the computers are so central. Min kelimeta central vê de central nehatî bi mana merkezî ha hatî vê de wek dibêjim محور heyat e. Di heyata me yewmî de kompûter bûyî çi wek dibêjim bûye محور heyat. Dibêje everyday lives nowadays classrooms have begun to use computer during lessons to teach students about computer use. Çi dike? Tulaba diellimîn istimala kompûter min eclê telîm. Student can also use the internet to find more information on subjects they are interested in. Tişkî dijî dibe, derfetê ji xwendekara re fireh dike, firehtir e derfeta xwendekara ku gelek malûmat ser mewadeyê xwe bidin hevdu ji bi riya kompûter û ji înternetê derxin. Yanî tiştê ku bixwaze kare derxe û lê bigere. Now we have last paragraph. Niha meqte'a dawî ye. Meqte'a dawî dibêje language learning with technology. Çi mana language e? Luga ye. Yanî ev karê îro em dikin. Telîmên luga. Bi çi re? Di riya elektronîk teknolojî de. Rastî ev jî gelkî bi kar tê û gelkî jî fêdetir û çawa nacihtir e. Çima? Ji ber ku di di kompûter di înternetê de dikarin native speaker guhdar bibe. Native speaker tu bike nek aksenta wîna ne wek aksenta yekî gi second language li cem wîna. Mesela luga îngilîzî îro li cem luga didwa yan jî belkî a siya be, belkî a çarayî jî. Lê wexta ku ez native speaker native speaker guhdar dikim, mutekellimê eslî tu bike nek aksenta wî ji a me wek dibêjî cudatir e, cudabûn heye. So gelkî jî nacihtir e telîma luga li ser riya teknolojî, electronic technology. Now I'll read the paragraph for you. Dibêje there are many sites. Sites jî xetê hûn karin binxin yanî mewaqe sites and the programs for language learning. Gelek mewaqe û beramic hene min ecl telîm luga ala internet. Some of them offer simple lessons. Vê hinek ji wan hene dirûsin besît jî erd dikin. Bi rastî jî ana tu têkevî YouTubeê de tu deyî eyn telîm hurûf lugha îngilîzî ye mesela wê ji te derxe herfa de dite di riya vîdeohata de ser înternetê yanî ji absat ders dikare ser înternetê bistîne. Others are far more Interactive dibêje û hinkî di henin yanî mueqedin bêtir dersin bêtir pêşketîn allowing student to connect with experienced language teachers ji xwendekara mecalê didi xwendekara go تواصل connect with يعني يتواصل مع مدرسين لغة ذو خبرة. Some of the most useful sites For language learning, connect students with pen pals or conversation partners. Hinek mewaqe'in hene ê telîma luga çi dikin? Dibêjin semihên ji xwendekara re gi irtibat bibin ya tewasil bibin bi pen pal, pen pal hûn zanin çi ne? Wek tu bêje hevalê derdeşê ê ku ser înternetê bi hevdûr diştexilin, ew heval meselan bîkûn mutekellimê eslî bi luga meselan nefterid luga îngilîzî, mutekellim eslî bi luga îngilîzîyê ye û tu dixwazî bielime. Fe mewaqi'in hene ji te re wê hevalekî çêke bi vê lugatê diştexile ji bona ku tu jê bielime yan jî pirsin te hebin tu jê bike ew bersiva bide te. Gotiye çî dijî sites Sites for for language learning connect student with pen pals wek min ji wer got or conversation partners mina conversation partners jî yani wek dibêjî şirîkê muhadesata ê wek ê derdeşê. The internet allows a student internet سمحن طلاب living thousands of kilometers away from each other to improve their language skills. مع انه کیلومترات di nav me de û û xelkê din de hene welakin înternet vê mesafetê dikuje dihêle em ala tewasul mustemir bin bi eşxas nare bi kîlometrata dûrî me ne. Di dawî de and make new friends along the way. Ji xwe li vê de çi jî çêdibe? Hevaltîk jî çêdibe. Wexta tu vî kesî re diştexil û tu mewodê eper nîqaş dike heta ev electronic learning wek me got çi jî çêdike? Hevaltiyê jî xurt dike. Now we end our lesson. Me ders bi dawî kir. Now let's move to the page 126. Ana rûpela 126 çi heye? Şeş hevok dane we. Gotiye in your book write whether the following statements are true or false. Rast in ya şaş in? Ev li gorî dersê hatin nivîsandin. The first one, number one. Dibêje Electronic Learning hatî bikaranîn di te'lîmê de tenê pênc salê borî rast ya na? Na. It has been used for a long time. Ez dibêjim hema ez ê bersivê ji we re binivîsînim wê çêtir be. Ez devokî bêjim hene xwendekar nikaribin bigirin yan jî deynin yan jî bersivê wek gotê xwestin ji pirtûkê derxin. Ji bo vê yekê ez ê binivîsînim. A rast çi ye? Pêşî ez ê deynim. Number one tîpa F zê deynim. Yanî false. Yanî ev hevoka min şaş e. Rastiya wê çi ye? Rastiya wê na it has been used for a long time. It has been used for a long time. Yanî a rast çi ye? Ji wextekî gelekî dirêj de tê bikaranîn. Ji xwe li vê de wexta ez dibêjim it mana wê na çi ye? Electronic learning. Yanî li vê de dikare deyne it jî çêdibe û ji dewsa wê em karin deynin çi? Electronic learning jî çêdibe. Ez ê a dijî deynim electronic learning. Dikare vê deyne. Rast e tu bêjî electronic learning has been used for a long time jî rast e. Û dikare dewsa wê dibêjî it has been learning for a long time dîsa çêdibe. Number two dibêje audio technology includes DVD films and film reels. Dibêje audio teknolojî, DVD, eflamê DVD hene û bekeratê eflaman e. Audio teknolojî rast e? Na. Evana çi ne? Me got DVD û û film reels evana çi ne? Evana video teknolojî ne. Ew ji me re dibêje çi? Ew dibêje audio teknolojî çi ne? Gelo audio teknolojî çi ne? Gerek berî ez bêjim ana hûn jî bersivê bidin. Radyoyê û cassette tapes as well. Na xwe a dudwan jî false e. Number two dîsa hûn ê deynin F. Ez karim bêjim dîsa şixta alfê de. F yanî çi ye? False e. Rasta wê na çi ye? Ez ê bêjim audio technology yan jî it û dikare deynin audio. Ji bo wext em ê deynin it. Includes Çi û çi? Me got yek jê radio û and Cassette Vision tapes bekere wek me ji wer gote dî berê bekere jî kartanîn carna jî as well. Îro ro nema ev tişkî wilo bi kar tê, te dî danîbûn nadîren ma istemal dibe lê hebû berî niha hebû. Îzin em ê bêjin a didwa dîse carkê di dubare bikim ji dêvla ji dêvla audio teknolojî êm midanî ît. Êwe hûn karin deynin audio teknolojî jî êm ana ji bo gelek wext nexwim. It includes radio and cassette tapes as well. Asisya Number 3. Webcam technologies like Skype allow people to give lessons from across the world. Ev tê çi watê? Yanî dibêje teknolojiya ew teqeniya webcam yanî kamîra înternetê. Like Skype مثل Skype allow people تسمح للناس أن يعطوا دروس from across the world يعني حول العالم أو عبر العالم. True rast e waya. So number 3 em ê deynin tîpa T yanî rast e. Number 4 as early as the 1950s students played educational video games like Oregon Trail dibêje di sala 1950 de xwendekaran karîbû bi vîdyokî telîmî dilîstin lîskek hebû navê ne Origin Trail bû na ne di 50 de bû kengî bû di 1990 de bû yanî tenê tarîxê hûn biguherin em ê vê dideynin number 4 false rastiya wê na çi ye bes destpêka wê em ê bêjin as early as as early as kîjan sal bû wek me got ne 1950 bû 1990 bû then as early as the بس tarîxê bû herin em ê bêjin 1990 de tamam Ji pê de ez danaynim ji ber ku wek xwe dibîne. Tenê wek me got şaştî di ku de yî? Di tarîxê de yî. Number 5 Students can use the internet to search to research subjects they are interested in. Dibêje xwendekar karin internetê bi kar bînin ji bona nûbehs çêkin yan jî lêkolîna çêkin ser mewadî'ê ku ew muhtem in pê. Avaya rast e. So it's true. Tîpa tîtenê me deynin. We have the last one. Last one. There is no way for students to use the internet to help improve their language skills. Dibêje yanî nû xwendekar Ti rêjwar tune ne ku înternet îstîmal bikin ji bona luxeta xwe maharatê xwe yê luxewî bihesinînin. Na ez dibêjim şaş e gelek rê hene. Ji dêvlek dibêje there is no way tê bê çi? Em ê bêjin there is many ways. Ez ê a rast ji war deynim. Pêşî em ê bêjin false yanî hevoka me şaş e. Dû de em ê bêjin there are Many min e wan danî no way ne em em ê bêjin many ways يوجد عدة طرق û jê pê de tu karî bibêjî ways for students ways and tu karî zêde jî bike and sites sites me got çi مواقع و many ways يعني عدة طرق û bi dû de îcar tê nefsa hevoka xwe pirtûkê tê berdewam bike for students wê di wek xwe dimîne. Tenê min çi guhart? Wana gotî there are no way ê min got çi? Min got there are many ways and sites يوجد عدة طرق ومواقع for students to use the internet to help improve their language skills. Yanî gelek rê û mewaqe hene ji xwendekaran ji bo înternet kar bînin li tehsîn meharatihum el-lugawiye. So we finished our lesson. Thank you for listening. Bye bye.